Yes. Wiya kabisa omwanjwa omotegereri na boigo na baria mumbwate gwetera centre ya YouTube ya omoiberania James Gichana abo no emegano yonsi ipio tu abere togosoma kurumaega megane yonsi bino ko enyorere na thank you so much mambia bono asugwancha naende ko mbere na mwananchi asinjire ngabune yiga ngongo kwarigania karibu sana teka chabo tukine mirongo ibiri na yamongari michise 12 chabono mambia chinse chiganda kuminyoka kabisa neka chimyoka teiga igonda tuko kwarigania asinjire beneka tusini wasubwamo na igo tuju sini wakurwasi omugano orega tuko some mambia bono na omugano ni semetinga no chikobo igwo gacha sore amona sinde boigo asimambiye so nkingo kwana rere mambiye obungaini yes obungaini no boliri karako kwana obungaini no boliri muntu nako mdebi nganje na jede skuru ngasoma jiro muntu mungaini muntu ndega kontebya jiro muntu bwate chibes chinyinge sana jiro muntu mungaini igo bono ayo muiberania ayegene giyo kontebya ko bwate bese muntu raro kurigereria abantu origereria urida bwati bese injinje bwate chibese ebinte binge lakini ndubwate bande baro basomete kabisa bantu basomete kabisa umuntu professor abwate taite ngo sana lakini injira akora kumurigereria injira ku reason injira ko kore bintu injira kunywa maru paka buitirira machi mata bantu baro basomete kabisa banta bakonga kabisa lakini umuntu unywa maru pakobe nuisance obe a nuisance burungi komero kumingo muntu bono chisemichenga ibona ireti ngaki umuntu yariga umuntu kabisa osometo bwate lakini injira ko reason injira ko kore bintu komero kuminga nkige kiaba so emambia bono nkorigere tole o etabautiro ekero umuntu bwate wisdom ekero umuntu bwate wisdom asobugi mobo igego kwachinga kichintambe komenya matuka mangi asobuguma bwensi nane kwamanya ngo komenya nabantu abantu nabange sana basire nibo yabo asinge njo yoboliri umuntu abwate nibe nyinga kabisa lakini yoboliri bwa mosoaga amaruwa moso obweneni bwa mosoa obutindi bwa moso umuntu mutindi otari ko tebereka noteba como kwanera atari ko tebereka tari kuigwa tari ko takate bigu iga utakote by'abantu lakini ko takote bigwa abantu banga bunaba emechando ke kubanyora asingenchu yobo okuboru giseme no bungaini bibima badebanganki nga abantu bane ko bago siriwa asingenchu yotamanya perish my people perish because of the lack of knowledge chisemiechi turi kugenda skuru jiko somi kwanga kyo komenya nabantu gisemi chisukura bako genda somi we ngakyo komenya ubuguma bwawo lakini turi somi gwasite yo kwandi class yote ngaki ngamona onye mangana yichimbe bechigoika mwatera nenjire ngabuneyiga abantu kwanza bali basomete na baraba beziti ekera mangana ajiri ngaki crisis na mangana ibitire nebintu bingabunebi abantu bali basomete na muko nyora nande bakumyuke abantu mono in fact yale kutuka ngabante bare komenya igabuye mangana yanda tayo kima ndo bachite bakaya ku empowerment yichisemi bakamana ko aba bezaiti bono chisemi chitajingo kwa nchi class ilicho someta mangana ngo there is a wisdom nero ronya sako kwa nganonye kule bunore igo bado na bako konya ikinyuru wetira na chisemi chirinya saya kwete bono ngo kwa ndo rigo mungwano yomoka ekifunga tu soma mambi ngwire maiga kasi tabugia Proverbs 18 ogosoma chinge chiaye asia kwa ninga edita nya sai godire urwaki orokongu nere umunyaboronge kara ebichando yachire igakomyoka asidita didia onyoro bolindi bwaye lakini inse yaya megoteba ngo muntu munda niga kuna kwerengereria ngobote nengubwaye nigo bonga buna omochomo kongu naende buna urwaki orotambe gochegoro rokumurenda no muntu bwate nibo matekero bwate nibo ninite sana ekaro bwata madaraka oinite sana naende ogwakira kwa onzi igo kuri gishiri na muntu asingenchu turi gotegerike abantu bagote igoro muntu mwinini no muchandure lakini kero muntu isi kutoka nyasawo gosi nenibo
na hande omuntu bwekete Nyasaye agokonye onyore chinguru chio gwekeria igora amenye miaka mingi sana n'ubundu bwa nibo yao igora enjoy nibo yao lakini ekero omuntu bwatu mutubo komu ekero omuntu bwatu bwinenu ekero omuntu tegotegera abantu kibagotebia emechando gerega uchisema watebega obwenenu bwenkoro y'omuntu nigo bogotanganera ogosirigwa na oboitongo nigo bogotangana ogosikwa amasikani tari gojazi chibezo bwate bantu bara bwate chibezo lakini mbabwate masikani obwate chibezo pira kinto bwate masikani abantu bara babwate nibo lakini dieta ndiyo asinge njaki ya bibia ndanga kinga obwenenu bwenkoro obwenenu tato anda lili obwenenu bwenkoro ekero muntu rumwenenu akotebwege ntuku ekere bintu bisa digitike nyoro gaiga na obwenene te kabisa saliti bintu oza te kabisa ekero kotebwe mangana atari kuiwa obwenenu obobono ige bibyo tanga ki obwenenu bwenkoro y'omuntu nigo bogotanganira ogosirigwa na oboitongo nigo bogotanganira ogosikwa amasikani gagochekera omuntu ubwatu bwitongo ogikarasi n'abantu bamino bagotebereria netukanga nayo bwate kero gekene kabisa asikinyuro asi constituency na mujumbe nayo uri kintu kindi yonzikeria ekero omuntu uri neriete riri komweri oboitongo goikaboche ekero omuntu gwekei igogo konywa omuntu narega iga osirete asinga enju yake tata gitatebereriwa erega atagitatebia abantu igare go command tata etatebiwa ekero omuntu ubwate chinguru gose aye no chairman yetundu bari nayo principal yeskuru naye omugaka bwikenyoro nayo omugambi bata abantu baro barabagambi by nature abagambi no lakini baromba gotaka batebiwa ebagotaka batebia abantu they want to tell people what they need to do but barabuna abagambi aba baromba gotaka batebiwa yasanyo kubekiri naye manager azigiti nayo uri boss sometimes kora tekeranke abantu bagotebia ebintu mbiro omuntu aragotebia chagokonye obogimubo omuntu raro ragotenga abantu bari njina ibute bagokwana ngo goita bari kurari ndari to chiro kobe onye ndi gwategera to muntu uyu abantu abanonye bari barabasinini uroche gari nk'abantu bari bagoje bagosabwe drink gari asogoje kwikaranza abandi barega bagoja bakoretere ndagera asokuri abandi barega ibintu bite abantu barabasinini bari yokoranga abantu abono mbagokonyaba if you listen to them mugakonde limo bantu bamubangire kabisa batati kumuita bakogenda umusubati naro uri kumuburetere ndagira bona umusubati uyu mungwana uyu gari ngumuya ta naturally gari ngumuya ta bwate kubena muntu hano bari kogenda treat umusubati uri kabisa uri kumusabwe ndagira ko mutebinga madam how are you today you looking smart and you are looking good kumu appreciate bosa igoiga musubati uria abantu bande bari kwenda kali babotebinga waiter uko na ujinga sana hiyo drink mbona hii chakula mbona iko hivi si nini andere ndagero jikoni erega ariko tendage one muntu yuri ku uyero ku mutreat buye chinga kije kabantu bite bago bakumubangira umuntu uri gagoja kimini ndage ganta kugabu uyo kumutebinga mwambi ko gocha ne gwitu ko kugambu azigiti tubaze kuragera hari hoteli iri mandi nera na iga atebahatiga ngakigwangani ndengana ako kandi ndage itubaze kuri mwakurio kwagenda rinde rogoteba ngakiti hangwenda ra prove ndore gose omuntu batiyo egenda kontinekene akagenda kabisa endagere kabekuka utaringi duty musubati endagere kubekuka yabekuka igendagere yabekuka iga musaje uri ndogo ekolisi ngarende nga igane ngegwete njira gite ugutume endagere rie njira gite iga endagere gakiranze kimoni mbire biko abera ji hoteli ejigazi jinyama jigo sambua kimoni gite kominyoka kurwari ke goje ke kabwate endagere rie kamu ure kyabo atendagere rie kakyaria kimoni kirike kachaka kosokia masomo ko kugage gocheroka jaroka ikagaro jimino gakiranze igo ke mulio tabyo korangeria abantu bari nganchungu goje ngindagere ngakiyarengi ngakindagere yarengi ugoche kunyira mangana ali musubadire mo tabete ko muwa bangete ko ngitabono ntebi muntu kyulo ko ngitaga ngingo kwane mambia bono omongwano onyendiria arengi gwetire natebe nganjiro morayo mokongu njiro monto mokongu mbwatirijitaga acha ayo musubati uria usa ona kumurama njiriria kumurama umusubati uria arengi gukira omongwano ningo chako baringe moya kanga bono iga kanga futi stari uchinsega iga ngingo kwane mambia bono tema sana asichisemi chiao
nasi chitaito chiao nasi okomanyekana kwao nasi chibese chiao nasi kindi gionsi kiria gotegerera abantu tema gotegerera abantu tagotwara egekuba nasi obwake egekuba ng'anche monto tayogontebia igo ngotebia no bogima obo mbori bwanete koba igo listen inki abantu bagokwana ekero gwategereria abantu bagokwana on the process nokonyeke nabo orakonya obogima bwao bono mongwana arege nagotebia oyomo ere tataete gotegerera abantu tataete gotegerera nyoe mokaye tataete gotegerera nonye bantu bandingi bagokwana ere gamenyete obogima bwaye ehighland yaye but tachieti matuko mangi ase obogima bwaye enibo nabwate in fact ibibire komodiske muna omonto obwate enibo enyinge mono lakini tabwate semi ng'aki omochando orekera omonto obwate enibo otabwatie semi ng'aki ere omosubati ekero obwate kere egento lakini otabwati chisemi ochandika so obogima obo tema sana komanya ng'aki ebinto bono ngokora ngokibira abantu ng'aki bono omenyete n'abantu obogima obo omenyete bono igo omenyete inche bieka chisemi nchiro nyasaye ang'eire gose igo nkomenya negekuba kianda yateba ng'aki ase omonto omoronge omonto obwenenu bwa nkoro y'omonto nigo bogotang'anera ogosirigwa na oboitongo nigo bogotang'anera ogosikwa oboitongo bogotang'anera ogosikwa lakini obwenenu bwatang'anera kieki enkoro y'omonto omong'aini bina isato omonto obwenenu bwa enkoro y'omonto nigo bogotang'anera ogosirigwa nkorega ekero omonto ore omwenenu ekero omonto otari gotegerera inche abanto bagokwana obwenenu bwao nabwagarire enibo yao egosirenchire abantu mbaroro babeire abaenenu basari chifamili chiabo efamili esarigete kabisa watagoire kabisa utagorete efamili wasarire seino abamura baminu mokorwana nabarwa ase eng'encho obwenenu bwao ng'a nkobaorokinde obore mobo nkobaorokinde ng'ana inche bono ase eng'encho obwenenu bwenu kwangire gotegereria abanto bagoteba bono mwaretire ebina mpaka mwairanirie mpaka ebigambero abantu mogaka abakineti buya mamomina abakineti buya bono rero amatuko ane ebina mokogambirana ebina mokare chikoti ase eng'encho yake obwenenu obo nabwagerera abantu abange baragiririwe bono iga abanto babwata amarageri ase eng'encho obwenenu bwabo because omonto ogoteng'aki inche nkobaorokinde okorokia abantu kwana omotang'ani kworokia abantu goteba ng'a bono nkoorokinde ekenyoro eke ng'a ninche iga narenge omotang'ani gosoma okorokia abantu nki okobaorokia bono inki banto batanakorora no by the time ogoteba ng'a nkobaorokinde inki banto batanakorora togenda ase egitabu gia Samuel 1 Samuel 25 ogosoma chinke chiaye nda tuchakire ng'aito gochakera agagaki tiga tuchakire isato omongwana arega iga okorokwa ng'a Nabali nomong'ina oye okorokwa omong'ina akorokwa ng'a Abigail etabagutie kororekana ase abanto aba babere neri ng'aki oyomo niga are omong'aini omonyakieni mosubati okorokwa Abigail iga are omong'aini omonyakieni Nabali iga are omoriri omonda Abigail iga are omonyakieni omong'aini Nabali iga are omoriri lakini abwate enibo bono etabaguti nere kororekanaga oyomo amatuko aya nkobara amange ase eng'encho obong'aini bwaye oyonde emiaka yaye nkobutorwere ase eng'encho oboriri bwaye lakini agotima mbia bono otakire otegerera amang'ana aya buya egerera riuto anye mechande nditebase gotonyora ase eng'encho oboriri bwaito ntobase gosiria enibo ase eng'encho oboriri bwaito ntobase gosiria chifamili chiaito ase eng'encho oboriri bwaito ntobase gosiria emeremo anta abanto mbaro bagosiria emeremo omonto omong'aini kabisa lakini agosiria emeremo ase eng'encho oboriri bwaye oboriri yani okora ng'aki omonto bono ng'aki bono akorizo ninchire ngobuni ng'aki bono kwarengerete mpaka goikeraga obotari oboriri bwao bwagerete obate emeremo yaye egatenena obotari oboriri bwao bwagerete omokungu ogotamire etari ebintu byao byagerete omosacha ogotamire bono oboriri bwagerete ng'aki bono ng'aki okorengera inchire ngabuni naye kwagerire mpaka abantu benka yase ino batamire korwa asuri mari gotaka gwakera nyoe ensimi agokumeti ng'anki eke bono kiaba oboriri bwao tosomega bwangu ngokuna ebibungo bikeigo igase eng'encho ching'aki chiamioke omonto oyo in fact yatang'aki igo nare omongwana oyo nare ngo omonto oyomo korwa ase maoni obwate amaicho aye awo Karimeli amaicho ekero omonto akwara amaicho echi etuko
This man was rich. Era niga aringi omunda mono. Tatondra ni litiri. He was so rich. Damn rich. Muntu kwate nibo mono. Tari muntu iga. Ngobonda kwikani. Oyo kwa lengereide. Omuntu kwate nibo mono. Ekera bwate nibo mono. Era niga aringi omunda mono. Na bwate chingondi chirivu isatu ne chimboli erivu yemo. Iga aringi kuba okuna chingondi chiaye amalionya wo Karimeli. Omuntu oyo wororeri rwa Caleb niga aringi kurukwa na Baali. Haringo munda mono. Ni attribute ntangani tu arigiri umungwano. He was rich. Omungwano iga aringo munda. Na mokaya Abigaili. Omukungu niga aringi omungaini mono na omonyakieni. Igereri. Abigail, she was wise and beautiful. You can imagine. Musubati omunyakieni na omungaini. Ekero musubati omunyakieni omuriri. Hey, gakoleta machaya pakazo muchi paka kirasi. Chiro gweta gakoleta machaya. But ekero musubati yaro mungaini na endo munyakieni. Musubati yu gakoleta isiko asigisa. Yama watebaiga. Kurende omusacho olia orengo mondo oya, omusacho oya olia niga aringi omonto mutindi na omunyanda muamu underline litiri. Na Baali ga aringo mutindi. It was harsh. Omuka naende jealousy. Omunyanda muamu. Omunyanda muamu arengo mukali tategete muntu amukwanira muntu ari kumukwanira abunabadi kubaye abantu bari barakora imirimo nzi yaye gari kuba buto basere. In fact Bibiliya otabaga isoso mabya abantu abakora imirimo b'umungwano yokurukwa na Baali igo bamuobwete mbali gutaka bakwana monere directly nonyekera ububisi bwarenge ibintu bisarigite mbali gutaka bakwana monere asinge nchiyake igarengo mukali arengo muntu mubi omutindi bono arengo mutindi. Wana obutindi obo bukagera abantu bakamuoboa mbali gutaka kumotebya nonyene kero bubisi bwarenge kire igintu kire kibi mbali gutaka kumotebya gekogera bari kumotebya tari kwira gitabukiro mwana bibema otebaiga bono omungwano uyu nari omutindi na hando gwatenda mwamu. Abigaili twarori garo mungaini na hando munyakini etabaguti noere gabo gati abantu ababere omuntu naro komenya myaka menge asinge encho yebi attributes chiaye na Baali tari uchikomenya myaka mingi asinge enchi yake obutindi bwaye nenda mwamu yaye nere kogera obugima bwaye bwo guchikuna chikana bwango emampiye ekora nte tembo mwinganke digireria ekero bwari semino bongaini igo komenya myaka mingi igo kumanya ngakigu yatangana na mangana ebitine by'abantu igo kumanya ngakigu yatana na n'ekisigi kibinyuru n'ebintu binde bingi no okuna gusalie nkoro yawo ekogera kero bwate bitina n'abantu emyaka yawo geko kebwa ngasinge njugo kirengaki igo kumetinga omuntu naro kuminyoki na muntu yo kuminyoki okuna kugenda gwikingera ga gwachiro buragori asinge njuma yetinga omuntu naro kuminyoki muntu ndita yo kuminyoki nayo kwerogire igomanye tuno bwo bakirenga kyenkoro yawo abana bane ngakibona bagakale omwana wawe gotoka ngosaka gukora Yesu kuru kwage jukwa ga ndubunya nabi omwana kamarere gagojega kwamnyoka gwajiguruturu chinche komana guturutumba omwana waturutumbe family yawo asinge nju yake obuliji buli bwo kumanya ngago nkumnyoki guna abantu na muntu yo kuminyokia nayo kwiminyokia biko munye bona Abigaili obongaini bwaye komokora bora amenye myaka mingi digeria bora Daudi yekiri kinga Daudi yawo tangaki Daudi garengo musumba akarende etugo yo mungwano yokurukwa na Baali tatenko mungana ya subwinga ekora kinga cyamenyoke akarende tugo yaje asiruru ekari yekire bona mangana gisegi cyari kiregentu cyarire Daudi ndagera mbabwate ndagera okumana gutuma bamura bangaki genda motebi na Baali ni wete ngochagire ko samnyore bintu gaje cyombe nabwate tugo ntu amurendera kaiga asiruru engaki egeresigi yarenga bintu bitarenga byarenga bikongo genda motenga ngaki abantu abana injara nabera abarie abaendagerende nkeigo kurwasi okonyora kwa into konyora gwanje in fact Daudi adanga gana mubote ngaki to konyora gwanje rwasari ato endagera nkeigo abantu abana banyakurya na Baali ngayiga kurwa nege kuba kiai okotebanga who is that oyu Daudi ningo oyu mwishu yo yese ngi gyagonde ngamo endagera namanyete nganje no monto monda taturi liga Daudi utumira bamura bachire ekera bamura ba Daudi atumete baigete asena Baali eni kianda igona acharo kabwango na lyo jinga gito ikera bakamotebya mangana onzi Daudi ere akaba ere
amang'ana onsi Daudi elio bakateba Daudi oyo bamotebiri ng'antu taite ndagera rero omogambi otutumire gagikora ncho tokonya bamura bari barwanise kabisa nabo bakorendere ndagera gari ase ruru iguna Nabali akobairaniria 10 Nabali akabairaniria akabatebia Daudi oyo nere ng'o oyo mwana oyese nere ng'o who is that man who is David oyo Daudi ni ng'o gocha kunkwonera agontenga mbaye ndagera oyo ni muntu yani Daudi namanyete ng'incho muntu monde nse namanyete ng'incho muntu ntungware torogongoro namanyete ng'inche ndo mwa MCA ganga kibantu bagunkwana nchirenga buni namanyete ng'inche mbwa ngakati you know akiyake kuba ematebega asa matukaya ya abasomba abange nigo bagotamakurwa ase abanene babo ine ninyare kwimukia ndagera yane na ekenyuwo kiane na enyama y'eking'iti kiane nanyenyire abantu bakonachera ching'ondi amarionya na kubia abantu ntamanyeti ase bakorwa igoraiga ndatunyorega Daudi konyoro konyire etugo ya Nabali tibase kuirwa tatumanye boigo oso somugarura bokonyore bichigiyo Daudi konyorendire etugo ya Nabali lakini bona Daudi nabalindi baye ama nabazigari baye lakini bona Nabali ga tarojibu ya bonde bwonzi bwa Daudi asing'enjo chibesa nenibo yamutindirie taroji kende kimondara motebi akamana kubori yani Daudi enibo yane naro isirie na abantu nkuragiriga who is David now on command yante binga muirire ndagera era ningo ngakingo mwendagera ntamumanyite amono ba Daudi bakabanya tamangana bakairana ni bagatera Daudi ngake ndo byasambirega tatotegera 14 ayo mubwa basomba bana Bali agatebya Abigaili mukana Bali amangana nga Daudi na atuma abantu kurwa seruru gocha kurwania gocha gukwania omone noito yani Daudi genda atubete na makwania na komotere ne nyekende kerabo gake toendagera abantu abarende barega igeruru baragire igwa kurende ere akabatogonyera abantu abanigo bakoreta maya asituri igwanda totegerega ono musumbu Daudi umusumbu Nabali bwoboire Nabali kugenda komotebia lakini akaganya umusubati kuru kwa Abigaili aenda motebia ngaki umusachu njasinge njumu bwete nandaro mutindi abasikumbitemeremo igona chango tebinga Daudi natokoreta maya nde totegera n'umungone wadeba abantu abanigo batokoreta maya asituri tituanyorete na bube bunde ekere tuwarengamo na barabo gutara sebiti tituwe ibere tugendo kende gionse abantu abambaye biri tugo ya Nabali giti kuibwa ekere barenga ali asiru omonto gata manganaya Daudi amana abantu baliya ba Daudi musumbu kagendra kama otebya Abigaili tituwe ibere wosendo nyandu mochando ni wensi asikuwarenga sebiti tituwe ibere tu gento kende gionse asenga gionse tuarenge amona barabuo kulishe ching'ondi barabuo nigo barenge asetore una oruwaki. I want you to understand this. Abantu abagusabye ndagera konye baharendire tugo ya Nabali tibwa iko barenge konye bayana nduruwaki kuchia saba abalisia ba Nabali lakini Nabali asinge nchiyo buliri bwaye asinge ncho ye tama yaye nenda mwamu yaye okora Daudi omotebi genda kujikali akasele baba kodimi no bali bon omanyenga amangana ayo na orengereri inkiora akore ekiagera omoneno ito ngochi are gokorerwa bubi taturigire mangana umungwana yakabanga gatema ngochi ndokokora in fact bibyo da gojinse ga Daudi agatebaiga umungwana yoko na mukoreta maya lakini yero ngakanide amabi asamaya na inchi onko imuka mona bale abasomba bane togenda tusiri umucyuri pipi lakini umungaini bumusubati kuru kwa Abigaili akaimuka mapema bwangu okorosi ndagira akayetweka akaminyoka bwangu nyuma Daudi ataratimbuka aje gusali umucyuna Nabali bona Nabali no ale wikire gane Nabali yero no ale nemeka kabisa maruwa gaze ni kunyi nani in fact bibyo describe umungwana uyo he was harsh, jealous and a drunkard alingo muntu morebi Nabali ekerobo rebi bwa gosoire you need to be very careful onye go kunywa marua
ekero kunywa maru you need to be very careful gekogera ekero kwanyura marua igakwa impa your judgment muntu okunyara korengera burungi ano gwacha guchaya abantu gwacha gutumie ni bubi gwacha gukora ibintu bindi gaiga byareta machaya ocha suri asabana bawo asi tatumino asiba mumino asikinyuru omongwano ebonere akaika wonjinga kinjira kera kunywa maruga izo soma 36 singijobo jinga gichi aminyogire sana Abigaili ekera kogenda agosora Daudi omotenga gaki Daudi koranje erieta rio omongwano na Nabali eng'encho yaye noboriri nabo Abigaili atebete igo gaki omogambi koranje toweze kobara 25 omone none tobaisa kobara Nabali omonto oyo omobe ing'ana omonto ogwenerete nere okorokwa Nabali naye eng'encho erieta erio noboriri 25 asomega 25 eng'encho ya Nabali meaning ya no muntu omoriri ase eng'encho ere tari ochi obuya gwakorire kwamorendire kwarendire tuko yaye lakini ere eriete erio getaito yaye geminute oboriri igo gaki please mwabere aye mwabere igo nachire asore ngosaba ng'aki please gaki mwabere mosubati oyo akabe mbori omogakoye lakini ase eng'encho oboriri bwa omogaka oyo ebibiro ata in fact kujinse omogaka oyo tagete komenya matuko mange Nyasaye bieko omonyene nero omosireti Daudi tagete komosiria lakini omongwano ebibiro otabanga Nabali tagete komenya matuko amange tagete komenya matuko mange Nyasaye bieko omonyene agiakanire egesiomba ase eng'encho yake Nyasaye ogoseseniti otumire abantu bagokonyire goika asore buna koreng'ana bakonyete Nabali tuko yaye tiyasira Nyasaye otumire abantu bagosomire abandi bachangire bagochangire esukuru wasomire abandi bakorire ki abana bega bwarenga abana bazinini mo Nyasaye akabakonya abaibuli akabaibuli bakabakonya bakabaikia se babaikiri lakini bono liba ogwire ndi amaya gochasa abaibuli aye kwire ni obobi abantu mbarega iga abandi bachorirwe ebirogo otabwate yani kwarenga omuntu omochafu era matukaya enibiri abantu libaga gwanda kuyetumia boronge wachakire kuyetumia asubwete nengiabye komonyene turi gokorera abantu igasi na koreng'ana echikire and on the process abantu aba bachaka kurira bakumina Nyasaye gaki ng'ekinaende nanda abantu aba nabo bagokonyete bono rigereria tari bantu abajugwa akanege siomba Nyasaye bieko omonyene ogweruziri egesiomba Nabali gagosirigwa ase eng'encho enibo yaye yarendiro na Daudi omorendire lakini ere tari kwirani okoboko gogwerani amaya nekio ogosimekana kio okogesa Abigaili ekero agochaga ng'a Nabali niabwate omoiga oisa nomoruoti agokora Nabali niga arengo nomochengo ase enkoro yaye ime ekiagera konya otindire mono mongwano iga arengo omorebi 25-36 Nabali iga arengo omonto omorebi tachiete go appreciate amang'ana aria amaya oborendi bori Daudi amoete nyoe mokaye tataete komotegerera bona ekero agochaga iga oiso osoma gochinsa iga abwo oiso osoma gochinsa ekero iga intete gotegera erio enkoro yaye ekarianyoka ekomapa ekaba buna rigena naende nyuma ya matuko 10 kaerire omonene agaka Nabali naere agakwa totegererega kobwakire mambia na Nabali gatindokire Abigaili akamotebia amang'ana ayo erio enkoro yaye ekarianyoka inki enkoro ekorianyokera ng'ana ng'omong'ina oyo Abigaili naimogetie endagera akairera Daudi ekine kiakogechiwa yani aye ogotaka okonywe lakini aye togotaka okonye igereri ebinto mbiriga asigete nari Nyasaye agoikiri abantu bara bagokonyire Nyasaye obetire abantu ase obogima bwabo bagokonyire goikira ase goikira lakini togotaka okonye igo gotakonya gokonywa on the process Nyasaye nero ikokuruzi okura byonsi pi obira mungwano yakamara kuwenda mwamwa ng'aki omokungu yakoreta akaire endagera ase ng'a karianyoka ng'a kobwakire Abigaili akamotebia mang'ana ayo erio enkoro yaye ekarianyoka omanyete omonto naro ogokonya oisuko ng'omokao naye narete ogokonya goikia asigete enkoro ya omonto ekorianyokaga asacha mbaroro enkoro ekorianyoka abakungu mbaroro omosacha mochani akonya omonto iga atamoboreti omokungu oyo enkoro ekorianyoka omosacha mochani akonya abaiburi omokungu mochani akonya abaiburi omonto gete iga ere akorianyoka igereti abaiburi abo nabagera togora asure abantu aba ekenyori eke nakegera tora asure gute chinga kinchiro chigwika ebinto bigosareka nyuma ya matuka make kaerire omona agaka Nabali nkiakumwagira
Hana mwata bandi baro stroke jibwaka. Ase nginjinda mwamu. Omuntu bwate bitina n'abantu mpaka stroke yaje yagwaka yagokura. Kangana kwa meta matuka mangi na akulisi wi. Ngana na mangalinga. Kino mugano mwanswikirage. Oboliri no bongaini. Oboliri tali chisemi chibezo bwate chinyinge chitali keregento eruti. You need wisdom. Akulisi. Asengo genda bugeka tato mbeke boronge. Bonabi.